Ne, hnub no tuaj saib ib hnub ces tsam no me thaub los muab wb tus nraj coj los plhov ntawm no yuav ci wb noj su na. Wb tus nraj loj tas, wb ci tau hau siav no ces los sawv daws peb mam noj na. Rau tais ciaj ces nws tab tom tseev. Ntawm no yog lawv daim qub es teb qib na. Txoj ncauj ke los pem lub pob zeb pem lub hauv paus tauj no los, wb lub pob tauj los nrad los. Ces wb noj mov tas ces wb yuav mus qhov no, ntawm tsob ntoo qhuav no tim tsob tsawb no, rau puag tim tsob ntoo loj loj es siab siab tim no na, txoj ncauj ke mus tsev os. Ho nram no yog lawv cov tsawb. Ces wb tseem los txog ntawm daim teb qib no ces wb tseem los ci wb tus nraj. Tag kis no wb tuaj wb tua nrad noj rau, wb mam li mus na. Saib nyuj ib hnub no tshaib plab ces poj niam tseem tab tom tseev wb tus lau nraj no na. Ci noj tas no mam mus na. Wb ob niam txiv tuaj cov nyuj ib hnub no ces tua tau tus lau nraj no. Poj niam tseem tab tom tseev na, tab tom tseev ces tseem yuav muab hau los yog muab ci wb noj rau. Xav tias tej zaum tus lau nraj no ces yuav tau muab ci no. Kav tsij ua tsuag ci, kav tsij ua tsuag hluav taws ci loj ces ci tsuag noj tshaib plab os. Tam no ces muab tseem tau ces coj los ci no na, twb yuav siav os. Twb yuav siav ces yuav npaj noj mov xwb na, tsis muaj tsis noj li ces noj tus me me aib no xwb na, ob leeg na. Peb noj su na, ci ib tug lau nraj siav lawm, nrog kuv tus txiv tsev noj mov na. Tsis muaj tsis noj li os cov phooj ywg, noj mov ntse dej xwb os. Kom nws tuaj tua noog ci wb noj na has, tag kis no nws tua ob peb teg noog tsis ncaj li ces wb laib noj mov qhuav li no na. Cov mov mas ntxim qab tiag. Mov ntse dej na. Mov ntse dej os cov phooj ywg. Los ne, tus twg nyob ze no ces los nrog kuv noj kuv tus lau nraj na. Hnub no wb tuaj mus saib nyuj ces los txog nram kev no ib tug lau nraj lam thiaj lam kev tua na, raug tus lau nraj no tseem tab tom muab ci rau poj niam noj na. Noj na. Tus lau nraj loj tiag tiag. Ntxim qab kawg li as. De rau no seb yuav noj qhov twg na. Lau nraj loj tiag tiag. Los peb noj mov, nrog wb noj mov. Yog cov kuv txob puas tas de rau hnab tsho nyob twg? Nyob kuv hnab tsho pem. Mov, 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 zoo zaum rau. Mov, ub, tej kaus mov loj tas. Ntes puav nra, ntes puav nra qab tiag. Noj mov ntxim qab kawg. Ces kua txob me me no nej hais kua txob puav tsuag, kua txob txhuv nplej, txhoov nplej. Ntsim rau tas, cov no mas noj ntsim ntsim sis mas zoo noj ntau ntau na cov no na. Qab tshaj plaws. Noj lub kua txob no ntxuag tus ncej puab nraj no mas ntxim qab tiag. Los peb sawv daws noj. Qab tiag tiag. Noj mov. Tes no los riam muab hlais thiab mas, tus tes no qhwv vab ntau loj loj mas. Noj tus ncej puab nraj no twb yuav npog twb yuav tas lub ntsej muag thiab. Noj mov tas ces wb yuav noj qaub kub tshis no thiab na. Qaub thiab. Muab dej koj hliv los. Niam tsev wb noj mov tas ces tseem kaus qaub tab tom yuav noj na. Tab tom kaus tau, kaus tau cov qaub tseem muab cov kua txob no coj los do do xyaw rau, do do xyaw rau wb yuav noj qaub tas, noj qaub tas wb mam mus tsev lawm. Wb noj qaub na, hnub no nqa tus qaib pem no tuaj thiab. Wb tuaj saib nyuj ces wb nqa qaib tuaj, wb saib qaib puas qua thiab. Wb tuaj saib nyuj tas ces wb los puag nram tshav nyuj tas los ces wb los ci noog noj tas ces wb Noj mov tas li puas tas ntawd ces mam li kaus qaub, kaus qaub wb noj tag mam mus tsev na. Tab tom muab lub tais coj los tuav qaub, tuav kua txob rau hauv tas muab cov qaub coj mus do hauv lub tais rau kom ntsev kua txob sib thaws na, es mam noj thiaj qab no na. Luag tej tias pom qaub es qaub ncaug los no, tseem kaus xwb qaub ncaug twb los las. Kaus tsuag, kaus tsuag maj noj dhau. Kaus tsuag maj noj dhau. Yog xav tooj fais tas thiab lauj. Tsis nqa npe xwm ces xav tooj fais tas ces tuaj pem laj no xwb ces wb yuav tsis tau thaij dab tsi li lauj. Noj thawj kaus ntej puas qab? Tsis qab, qaub hnyav zoo li tus liab los hnyav zoo li tus neeg na. Kuv dhau los hais qhov kuv soj. Qab dhau, txhob muab kua txob thiab ntsim dhau thiab. Noj kom, wb muaj mob vaj ces noj kom nws caj pas to ntshua, caj pas koob luaj. Ntxim qab dhau. Tsev noj khawv loj loj na. Ces hnyav tshaj tus liab thiab ntuj. Qab tiag tiag. Koj hais kaug kuv noj, kuv noj ib kaug ob kaug ces kuv tsis noj. Qaub dhau. Thuaj qab tiag tiag. Qab dhau. Yog qab tiag tiag. Ub, no kaug no ntxiv los. Muab pem hab pem. No qhov me ntxiv los. Kaug no ntxiv los ces yus. Yog no qaub qab thiab. Qab tshaj plaws li ntawd na. Wb noj qaub tas ces wb yuav mus tsev os. Noj qaub tas ces wb mus tsev na. Wb npaj khoom npaj ub no mus tsev na. Mam sib ntsib dua na.